gintagan hin duon ni Most Reverend Bishop Crispin Varquez dida han iya homilya ha pagsalin-urog han kapatronan han Birhen han Santo Rosario, ha bungto han Guiuan, nga an kada usa ha aton in kinahanglan paparig-unon an pagtuo ha pagpadayag ngan pagproklamar kan Cristo basi kita mahimo nga saksi ha kalibutan. Ha una nga parte han homilya, gintagan hin duon ni Bishop Varquez ngadto han manirimba nga diri naton igkaawod an pagdayag ngan an paghatag hin serbisyo komo mga alagad ni Cristo. Ngan aton gamiton an gugma, pagpugong han aton kalugaringon o an gintatawag nga self-discipline agod makahimo hin mag-upay nga mga butang. Sanglit pagkabubuan, amo ini an kahimtong aton ni San Pablo, nga kita makahimong saksi ni Cristo. Diri naton ikaawod si Cristo, diri naton ikaawod an paghimo hin maupay nga butang dida han aton igkasitawo. Gamiton naton an gahom han gugma, pagpugong han kalugaringon. Ano an pareho hini pagpugong han kalugaringon? Self-discipline. Diri naton ikaawod nga kita makahimong saksi ni Cristo dinhi sa kalibutan. Gintagan hin duon ni Most Reverend Bishop Crispin Varquez dida han iya homilya ha pagsalin-urog han kapatronan han Birhen han Santo Rosario, ha bungto han Guiuan, nga an kada usa ha aton in kinahanglan paparig-unon an pagtuo ha pagpadayag ngan pagproklamar kan Cristo basi kita mahimo nga saksi ha kalibutan. Ha una nga parte han homilya, gintagan hin duon ni Bishop Varquez ngadto han manirimba nga diri naton igkaawod an pagdayag ngan an paghatag hin serbisyo komo mga alagad ni Cristo. Ngan aton gamiton an gugma, pagpugong han aton kalugaringon o an gintatawag nga self-discipline agod makahimo hin mag-upay nga mga butang. We are just servants, and we are called to serve one another. Walay hari, kundi we serve one another in many different forms. Kon an aton serbisyo tangkod ngan ungod, na hindi tayo naghihintay ng kapalit sa mga serbisyo na ibinigay natin sa ating kapwa-tao, nahimo kita nga mga saksi ni Cristo dinhi sa kalibutan. Kon nahimo kita nga saksi ni Cristo dinhi sa kalibutan, we are little by little creating heaven. Langit na yan. Ginpahinumduman gihapon ni Bishop Varquez an katawhan nga kinahanglan may-ada kita sinisiring nga self-examination. Pagpahinumdom ha aton mga kalugaringon kon an aton ginbubuhat o an aton serbisyo in ungod nga para han katawhan o para la mismo ha aton kalugaringon. Minsan, we are unconscious na tayo pala ay nandito na sa kayamanan. Kaya mahalaga na palagi tayong mayroong tinatawag na self-examination. Pagpipilay han aton kalugaringon, ngain ako yana han akon pag-serve han akon igkasitawo, ano man an akon kabutangan. Ungod ba ini nga serbisyo, kon gigamit na nga serbisyo, basi damo pa an akon makukuha. So, ang saksi ni Cristo sa kalibutan, hindi naghihintay ng kapalit sa anumang mabuting bagay na ginagawa niya sa kaniyang kapwa. Ngan ha katapusan, gintagan hin duon han Señor Obispo nga bisan hi Maria, han pagkarawat niya han misyon nga ginhatag ha iya han Dios Amay, nga magin iroy ni Jesu-Cristo, diri hiya naghulat hin kapalit o kabalyo. Iya ginhatag an iya kalugaringon ha pagserbi ha aton Ginoo, basi iya matuman an iya pagburut-on, ngan nahimo hiya nga saksi ni Cristo dinhi ha kalibutan. Tikang dinhi ha Guiuan, Eastern Samar, ini Maureen Salamida, Eastern Samar News Service.